Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo alumar. Idintero paginian ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas masamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agkimek tayo kakailian. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway itinedyo programa. Damdamag ni Berto. Rangkay ti publiko adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto. Nagasat ating ti aldaw ti Biyernes ti amin na sapada 15 apo ti mabilang idi bulan ti Hulyo 2022. Idanon mi kada kayo ti sabali manen na parang ti programa tayo Damdamag ni Berto. Dito ngayon tayo manen pagsasaritaan, intay talantanin di issues tubikos ken damdamag, tapno intay pagsisinukatan ti kapanpanunutan. Dari abo di pagayam yun ni Robert de la Cruz, kadwak ni Maki Paulino Agustin iti technical control, tapno datayo abo ti agdadanggay idalasud ti may nga oras para kagduduma a damdamag. Dikitin sa gana may apo ngayon tayo pagsisinukatan ti kapampanunutan Maria Rosario Berhere gagiyim kay absat panakangiwat apo ti Department of Health gagiyim kay kabsat especially apo iti biyang ti COVID-19 iso tinapusgan kas officer in charge ti Department of Health babaeng ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos gigiyem so para kanyak bagay or akma unay ni Berhere nga mangimaton nupay OIC incapacity gigiyem kay kabsat gaputay suna well-versed iti detoy sitwasyon apo ti biyang ti COVID-19 wenno detoy pandemya apo nga agbuybuya. Kabayatan na di kita mahilig apo nga agusar iti nagduduma nga accounts iti biyang ti Facebook gagiyem ken kabsat adta di kita orela 3, 4, 5 ti account na adta di kita babaliktad tinagnagan na kadap apelyido na gagiyem ken kabsat ti Facebook ipalubos na apo ti 5 nga account ti tunggal user. So 5. Di na makamu kayo no. Anat ipanyo nga ano yo nagnagan kada profile picture yo gagiyem ken kabsat. Kabayatan na ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos dinagdag na po ti pan naka-issue ti national ID. Gagiyem tapno ti kasta mausaren kalpasan nga adda po di kita agreklamo nga di damat la mapasangpeten di kita national ID da. Idimet biyang ti pagadalan panaglukat ti klase ti masungad nga Agosto 22 pinalen segon ken ni DepEd Secretary ken Vice President Sara Duterte Carpio. Ken padaanan nyo gagiyem ken kabsat makainuman tayo live and exclusive iti dati agudaway ti dati amayor ti Ili Asulsuna. Kumustan ti dati amayor Alexander Kalukag. Ada di tayo rumrumar nga agpapaaga si Suna gapo iti pan nakapalto-paltog na kaditi kalabis sa tawen. Agpaiso kadi nga iso ti papaagasan na. Gagiyim ken kabsat ken makidamag teto pa-share taking ko na di expertise na po iti bineg ti agrikultura ngamin kaditi ngalal daw ket talaga nga medyo nadagsen para kaditi pada nga manalon ti sitwasyon apo ti pagtatalunan aglalo apo ti kangina di inputs ken kastameten dati problema iti illegal nga pinakaiserserek di agricultural products. So amin di gitoy padaanan nyo itampok tayo iti lasod ti may nga oras para iti programa Damdamag ni Berto. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok, ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo, ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly, at siguradong walang tinig na boneless bangus.
Enjoy your meal! Dito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fourth State Paranaque, Marcelo Paranaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. Blue House Prexon 2 Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam, nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach, di kayag pangadwa gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi ka na kayo umno a lugar pare ti dinto malipatan na parang titipon gaputa si degi di baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga komudar ka na kayo ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37 Kalayab Lawag City, kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort, adan ti makaawis nga glawlaw. Indayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Prexon 2 Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Okay, insigida po, iti dati kong daway, makainuman tayo live and exclusive ni dating Apo Mayor ti Sulsuna Ilocos Norte, ni Apo Alexander Caloocan, kakabsat ken gagayem. Amuyo, ada di kita rumor dito yung ada isuna ijay Hawaii, papno agpaagas, kakabsat ken ada di kita rumor, nga agpapaagas pa ila ang ti dati a mayor, gapu iti pan nakapaltupaltug na, itay napalpalabas nga tawin. Okay? Okay, nagasat nga oras mo, Apo former Mayor Alexander Caloocan, sir, ni Robert de la Cruz detoy. Makainumanda ka, thank you very much, iti mo agundaway, nga makainumanda ka, iti detoy nga gundaway, iti programa tayo Damdamag ni Berto. Kumustan, ti dati nga Mayor Alexander Caloocan, nga adda dita Estados Unidos, Apo Alexander Caloocan, sir. Naibaga oras tayo with manong Robert, kin kastamag kadagiti agdengdengit kadagiti programa. Iti agdengdengit ni Apo Diyos, iti panagyan ko itatan, nasaya at mat, nataltal na nga panagbiag, numan pa'y medyo haan nga normal, ta makaiga po ka dati pa naka-surgery, hindi pa laing 2019. Hindi bali dua nga taon tata dati pa naka-opera kon at na-misdiagnose idi ada dito Pilipinas tapos imayag dito Hawaii dito nga na surgery dito likod ko ado nga min pelang ti nabatbati nga bulbuli. Oo. Ngam isumod lang ti amuda nga rason di pan nakapalto-paltog kuno apay nga nagkasuyan ng kasi na po just sumaysaya at di panagyan tayo kantay ko nga nataltal na nga panagbiag. Okay. Okay, so so paset DJ pan nakasugsugat yo, hindi na palto-paltugang kayo or epekto na deti pan naka-operayo. Is it agpaiso nga deti spinal cord yo na opera Apo Caloocan, sir? When Manong Robert dito yan di spinal ko nag-ibagada nga nagdara at dinalusan da idi adda dituin tati amuda kami i-DJ yan ita Pilipinas pailaeng ket ascending myelitis. Tapos idi adda ak dituin nag-undergo ak ti nakadado nga test MRI angiogram ket nakita DJ nga DJ artery skin veins ket kasla nagre-series dural venous fistula nganti makay ka po ka DJ ket kasla di damet tetay kunak nga adu nga min tibulian ti patong ko pailaeng kenyan ti likod ko iso nga di da makapag-connect no kasano nga naaramid DJ ket bigla lata nga min idin nga dati before the election idi kwa kasla bigla latan nga agkapsot dati pan nigid ko nga min idi ket isu DJ nagpapa doktorak kita nagpapakita ak nagpa MRI na ket awan ti nakita damet
pati neuro surgeon ibaga damot nga apay nga takastoy kung kunadamot lang ta di damot amo idi. Okay. Tapos itatan idadaak dito yin iso di ibaga damot yan nga dural venous fistula ket iso di na surgery ak idi 2019. Okay. Okay, so kumustan ti sitwasyon? Pakisentro lang deti apo former mayor tapno no makita da ka diti kailyanta iji sulsuna amok nga do diti mailiw keng ka nga makakita. Okay. Okay. So kumusta ti sitwasyon nyo? Ada ka di banay ti bagyo iti panagna, panagtakder or anyaman after DJ pan naka-opera deti Durio apo Kalukag. Before nak nga maopera ket DJ kasla hanak nga makagaraw idin makatakderen ta hanak makapagnan nga normal agsarsarukod nak idin pero idi nagpa-ospitalak DJ Manilan isu di nag-recover manen makapagnaak manen nga wan iti sarukod tapos bigla man nga nagdownen tapos idi umayag dito hawayin nga ibaga DJ doktor ko nga neurosurgeon idin ibaga na nga maopera ako man sumut at schedule ko nga umay dito'y Hawaii. So ituin nga naaramid iti pa naka-surgery ta madin ure pa at the worker idi nga dete pag tinglak haanak nga talaga nga awan persa di gito'y saksaka kon. Ngem idi ma-surgery akon awan nga pulos nag back to zero awan haanak nga makatakder nga ure anati gamak awan pulos persa di gito'y saksaka idi until nga kadagitoy kasi na po Diyos may ipagnakmeten nga masapol pa laeng iti walker suhan pa laeng normal manong Robert. Okay. Okay, so kasano iti sitwasyon di means of life kada kayo tattaga puta siguro hanggang nga makatrabaho or apo Kalukag. Ti pagsayaatan na titulong ni Apo Diyos siguro ta idi adaak pa laeng iti serbisyo at DJ naglako iti insurance idi nga pinagusto ak laeng at antik jay insurance nga isu tinang sungsungbat ti aming pagpaagas ko isu amin nga pag-hospital ko agas pa naka-therapy isu amin tinang sungbat uray kasano ti kaaduna worth 100 million nga min DJ iti unos ti makatawen isut mang sungbat iti DJ pa naka-hospital ko idi ada akmat dito'y hawayin naitugtugot ko DJ kasi cover iti US DJ nga insurance. Ngem before ngamin nga nagbayad deta nga insurance in apply dak iti MedQuest iti social services dito Hawaii ket na-aprobaran nak nga isu dati ususarek so libre amin lata iti pagpapaagas ko pati pan naka-therapy sungsumbatan ti insurance. Ngem at the same time pati detay doktor nga kasinsin ko, shout out kin ni Rysel Patricio Guzman nga doktor TPP. May nagtultulungan nga therapy Manong Robert. So libre amin timot pinagyan ko dito kas gagangay nga jak makatrabaho adda iti pamilya dito adda digitay naganak ko kung duwa nga kakabsat ko kanti pamilyada so awan iti problema dito Manong Robert. Okay, so adda inted digitay do doktor nga nang taming kada kayo especially digitay nang opera kada kayo nga atidog ti tiyempo sa bay nga agsubli DJ normal nga sitwasyon nyo especially panagna panagpwersa or anyaman apo Kalukag. Ti ko na DJ doktor ko idi agsubli deta ko na idi kaup-opera haan nga kaskarina ta urat nga min deta kan spine deta so mabayag nga talaga deta kuna na Manong Robert naging ka digitoy numampay mabayag inot ket aga tuloy-tuloy mo kidi nga game improve yung nga maibaga no kaano nga so adu nga anos mano. Okay. Kunayo nga dita patong yu tinakaalan ka digitay buli. Is it si bubukel nga buli when no parte ti buli or digitay nga naala apo Kalukag? Shrapnel no ko. Shrapnel. No ko. Adu nga shrapnel nga min. Makita ka DJ X-ray ko idi kan idadaak dito makita nga nakadado nga min so han nga mabilang no ko kasano ti kaado na nga min DJ nabatbati pay Manong Robert. Okay, so until now adape hanga na ikat yan tauneg tabagyo especially patong ako na yo sir. Adu pay Manong Robert.
Okay. So adda upcoming or sumaruno nga operasyon nga may suwat kada kayo? Awanen manong Robert idi after 1 year ka DJ operation ko in MRI dakmanen ket nakita da nga nadalusen di block nga makikita ka DJ MRI ko idi ket idi after 1 year kinita da DJ MRI ko awan di jayen nadalusen tapos Okay. kadeti after 2 years kinita da manen no nagsubliwan no saan haanen so ito Okay. naman August 2025 ben kitan dan tumanen ta inclear dan manong Robert actually kat awan iti agas nga tumtumare kon no Oh, digit iti yeah. laeng vitamins and ken mangpapigsa nga mangtulong dete pa nagter-therapy laeng manong Robert. Okay. So, nairaman dito spinal cord or duri nga kunato yung Ilocano. So, yung dito pinakadulo na iji baba poon dito patong iso ti adatama na or iso ti naopera po kalukag. L5 deti na opera yan tingato na nuko ati dug deti actually ati dug deti manipod patong agingga siguro iti batog ti puso deti na opera nga nang dalusan da ken nang ikatanda ti sang kabasik nga tulang manong Robert. Okay. Maawagan iti malinectomy kung nadan sa DJ. Okay. Ano nga tawin hindi mapasamak dito pa nakatambang rason ti nakapaltupaltugan nyo po kalukag? June 1st of 2015 so nakabaybayagan tapos bigla nga nariknak ti panagkapsot dito panagnak idi 20 rugi ti taon 2019. Okay. Okay, so kaya't nasa wen nga awan pa lang idi tinariknayo but after 4 or 5 years di jayen dumikar baka di kunada nga digiti anyaman na banag nga diti lasag ket kasla ipos na nga rumwar apo kalukag. Addamad badlaw ko idin manong Robert nga dete kasla agpitik-pitik digito saksakak idi nga dete hanga normal dete abnormal nga pinagputi-puti na agpitik-pitik lalo no mabanlugag idin nga Okay. ang kumut pinanpansin lata until nga dimano nin iti tiyempo nga no dete umuli agkat idi dati-dati ket uray na ang busak idin medyo basketball nga hanga kas din ti persa kiso nga kasla paglakayan siguro kung kunak tumot nga min. Okay. Until nga idi ka sa in suggest si doktor nga agpakita ka iti neurologist ko na doon nagpapakita ak met handamot nga naibagapay laeng nga dati until nga naibagadan nga DJ Jural Venus Pistola manong Robert. Okay, di ba kasla nangay ko kada kay tatay nga adda na misdiagnose or mali nga para ka examine or parang diagnose da kada kayo. Naarami data dito Pilipinas apo kalukag. When manong Robert DJ neurologist nga isut may nga kalalaingan nga neurologist nga kunadan jay Manila iti jay Makati Med. Nga isulaan kinang tamtaming kanyak nga mundo isuna lang kan adugongan neurologist tinang kita idi nakita pay kadi ada pay neurologist di dayon ta Ilocos Norte mod laeng ken neurosurgeon nga nang kita ngem timot lang takwadan agsisidao dano kasano ti epekto na ket awam met unay iti hammet unay nakaro deti spine mo kunada although kuna ni Dr. Ranada idi nga kuna Dr. Jason Ranada sa diyan ati kuna na idi kas lalakay nga min unay deti spine mo kuna nga api nga takasulat epektonan kunada idi ngem idi December 2019 bali in pakita DJ neurologist ij neurosurgeon ij Makati Meden ket nakita na nga apay di imbaga nga sigud ket adda dito nga makita nalaka kumalaeng dito nga i-correct kuna na nga miniji nga ti ibagbaga na ascending myelitis DJ neurologist Okay. gayam haan mo kabali mo gayam anong Robert. Okay. So DJ Rick nayo idin idi dumikardetan isuti nang iduron nga mapangkayo ditan para agpaagas dita Hawaii. When ta nagpa-advise ka DJ adda iti insurance no mangkita ak iti second opinion get covered na today ito'y America when sakop na jay America kun nadamot manong Robert so Okay. worth $2 million mo dito iti mabalin kon uray sa dinno ti pagpakita worth Okay. $2 million no ma-admit ak yan ti ospital ket sungbatan lang ti Insurance. iso kasi na po Diyos imbagta da dijay tanuhan ko maket awan aminin pati di kakabagyak ket nairam-raman Okay. siguro manong Robert. Okay. Ako na yo accidental. DJ DJ pa nang ngawat yung mga lakayo ka dating insurance. So
kasanot ka dagsen ti ano yo DJ policy yo ano baybayadan yo idi kada yung insurance apo kalukag. 50 plus iti semi-annual idi, so nag-100 plus iti makatawan. Nga DJ pinagbigyan, 2 years pa lang ang DJ, manong Robert, DJ. So, nakam siguro ni Apo Diyos at 3 days before nga ag-expire. Iso ti pa nagpa-hospital ko, DJ, Makati Med, idi nga before nga ag-expire at ati lang purpose na DJ, idi manong Robert, kat, di ba, naambusak kat, ito yung IMAC. Okay, Ito yung radial nerve na. Tapos ito pa lang tata, ito yung radial nerve na, ito yung kanigit ko. Kat, ko na idi DJ, antik namin nga, advisor ko, after 2 years nga agbaybayad ka kadeta, inkanto pa i-correct i-J Singaporean ta i-treat danto detan ket nagsanggasat sa bali mo deto napagting kon di kad nausar ko nga permi deto insurance ko manong Robert. Okay, so meaning to say, di pa nag-applikar yung kadeta ng insurance after nga naambus kayo? After rin manong Robert, Okay. idi ada iti servisyon, tay ko nakaro din nga pinagusto ak lang DJ antik kasi aglakla ko iti kwa hantay amo ti sitwasyon kung kuna na ngamin iti manong Robert. So kadeng ti apo siguro deti kung kuna kata pinagusto ak laeng. Okay. Ang ko nga intention nga pagbayagan no yung sarding mo detang ket sarding DJ insurance mo ore awan mo pasama king ket awan maalam ngamin ka DJ kas deti agbaybayad ka laeng iti registration tilugan nga no nag-expire rin, awanan. Yung dito kanya, bali sobra-sobra at di pala ang ita Makati Medkit. Ado ti binaybayadan ti insurance nga nakamay mayat ti treatment dang isuda amin ti mang mapan bayad agi lakad ka DJ papers nga awan pulos iti ububra uray pa digiti mang banday kanya manong Robert. Okay. So talaga nga ano parang na teko na mga nakim ni Apo Dios apo former Mayor Alex. Okay. So kada gitoy amok ka DJ kaso ini ti panaka ano yo. So impasa Diyos yon na nga agsungbat tulaengen iti nakim ni Apo Dios. Dito nga pasama kada kayo. When lalo nasurutak iti usto nga dalan nga deti relihiyonen ket mas lalok man impa sa Diyosen ta amin digitan no hangka mamakawan hanaka mo pakawanan ni Apo Dios so nilata Apo Dios ti makaamon napakawan ko amin no sino man digiti makin arami ket napakawan ko nilata Apo Dios ti makaamon manong Robert. But do you still believe nga politika ti kangronan na rason iti napasama kada kayo? Awam ti amok nga sabali nga rason ta dayta mo di kasagsagan di pa nagko-question ko ket awam ti amok nga sabali nga rason manong Robert. Okay, at the other hand maybe partially I congratulate you apo former mayor gabota DJ Ngarod at inaplikaram accidentally nag-aplikar ka ket isu ti agkangkantarta ta para kadeti totally pa nakaagas mo. Okay, pagdamo tayo nga may sa kayo kadeti awarded nga man nalon na nagturturong kayo pa iti Japan ken sabsabani nga pasit ti lubong para iti panagsanay iti epektibo nga panagtalon. Idagdama nga sitwasyon tay diti Pilipinas ta po kalukag ket permi nga agrigat di pada nga man nalon aglalok ti nangina nga inputs, agricultural inputs, abono, pestisidyo, insektisidyo together with gasolina kada ano. So digiti na adadalyo adda mabalin nga mapidot kadigiti inlepas yung training iti beneg ti agrikultura tapno makatulong iti agna mga sitwasyon ti agrikultura ti Pagilian kangrunana dito Ilocos Norte apo kalukag. Umuna ti amin ket permi nga maladingitan nak deti sitwasyon iti agkakangina nga inputs tata iti panagtalon. Pinagtalon in the sense nga hanlaeng nga pagay, animal, mudikid di so amin nga maipanggap iti pagbiyagan nga numero 1 itayan tayo nga detay kangrunaan iti makan. Ket adu digiti amok nga makatulong nga permi tapnon makisay digita inputs tayo nga timely launay kunak ng tingamin tao manong Robert at ikayat na detay shortcut kuno detay nalakalaeng tapnon iti kastakit alis to DJ pinagtalon ngem di na panpanunutin DJ kalakana nga aramidenan ma-degrade DJ daga ken kasamot nga ngumina DJ input isutay kunak tatay nga ado nga mabalin tayo nga aramiden tapno iti kasakit mapalaka DJ usaren ti agtaltalon ngem ti maysa ngamin nga
masapol dito yung tapno iti kasagat agbalin nga produktibo. Mhm. Ket DJ kinagaget saan nga dete ko nga agarami ket shortcut kas kuma. Ited ko DJ may isang example, ti may isang agtaltalon at dalatama ti taraken na. Mhm. Ket taraken na masapol nga compensate manipod iti taraken aging ka DJ Mula na. DJ Mula na mabalin ng ipakanyan J animal, day imet taki J animal isubli na J taltalon tapno iti kastaket makisayan DJ usarum to nga synthetic nga abono. Oh, okay. Ken adu pay digito pamuspusa. Kas kuma DJ ure pay nagdalus ka lang yan ti arubayan mo ket bulbulong. Apay nga di mo pay lang baklayin nga ikabil ije sa taltalon taton no pinagtalon ket decompose so detoy ket agbalin nga ganagan iti taltalon. Napintas pay kit di itatamanong Robert ta adu digitay combine harvester nga agbatin digiti garami nga maiwaras ket dapat tahan nga purpuoran digitoy tati kumpleto nga garami met laeng DJ pagay nga isublim ijay ket kumpleton iti organic matters nan ket basit laeng ti usarimon nga abono nohan kalakit nga gumanganat pay. Kasi ijay Japan maminsan laeng iti panagraep ita Pilipinas ngamin ita Ilocos lalo dita Ilocos Norte adda mamindwa mamintlo nga Agraep. agtalon mo hanggang awan nga agraep hanggang gumanganat kuma tanong nagpagapas kan ket combine harvester tinagna na ibati DJ garami no nagbunubong kan agpatraktor kameten. Tapno no DJ garami agbalin to nga ganaganen madecompose ton no agraep ka after 15 to 21 days nga agparaep ka na decompose ton haan to nga nabara DJ han nga dapat na nga no nagparado kan kun mabigat agpakuliglig kan agraep kan ton napudot acidic to DJ dagan manong Robert so DJ ti may isa nga makatulong nga amok ken kasamot nga digiti takid animal da handa nga detay dapat nga sadsaduten nga DJ animal da no kumadda nga bakam no agyapon no kumatira biin ingka ipasok yan J taltalon mo ta napigpigsa nga abono DJ isbuti baka ngen DJ takit baka ngen duble pay ata DJ takit di baka agbati DJ taltalon mo adapay isbunan so duble no kwa DJ manong Robert or may sapay nga amok nga dakpil nga katulungan tayo ammo digit lalo digit agriculturist nga digit ay balatong money ket daytaket nitrogen fixing plants digita no sakbay nga pinagtalon warsyan ti balatong ngayon hamunto nga harvest ton no agsabong ket isu ti kuliglig arad dunton maigamor di jay pasito ti usarim nga abono manong Robert di nalapsat di jay mula makisayan ti imports ngem ti kadadakkilan nga makakisay iti inputs ket na aramid kuit ta solusona iti siak ti mayor manong Robert iti pan nakaited nga libre iti traktor gaputan nakadadumot ti na purchase nga traktor ti kada munisipyo ket no isubsidi laeng ited nga subsidized DJ munisipyo DJ Crudo maintenance DJ traktor ken paswelduan da digitay operator ti traktor libre maikorek mo pay DJ maibagbagan no kuan nga cropping calendar. Kasi agsusurot DJ traktor mapaditi may isang lugar agigidanda nga agtalon no kwa digijayin. Okay. Di ka di masurot adu digijay mai-compensate adu digijay masurot nga makatulong ka digiti agtaltalon no kwa deta manong Robert. Di ka tangko nga yimot nga idea ta amok nga isu iti agbalin nga successful ti pinagtalon no masurot ko madigiti manong Robert. Okay, so hang kayo pabor kaditi yung kunayo min after first cropping, the second cropping, then ikamakam mo pa for third crop ti kunam parang walang pahinga ti dagan na apo kalukag. Makapahinga mo't kidi iti daga manong Robert no DJ ko nga once nga naggapas ka kumaitatan. Okay. Kayat mo ti agal alisto patraktor mo nga siguro na dumod dagiti traktor nga napipig sa tatan no dagiti ngamin traktor nga kadaanan hanga maigamer ngamin DJ garami no kwa ngam dagiti dadakil nga traktoren maigamer DJ garami uray traktor mo ngamin tata DJ uray dandanom no once nga after 15 to 21 days DJ igadan mo tumot ti agbunubonen once nga igadan mo ti agbunubon after 15 to 21 days ti amo DJ daduma ngamin tumanggen DJ daga no matraktor mo ket dandanom haan ata
DJ ka da DJ garami nga maigamer, talok ng tulat at may laing Manong Robert bumarbarok to DJ. Okay. So after 15 iso lang nga iso DJ kunam nga ginaganat nga detay kahit mo agal iliso tapnon mahabol mo J third craft. Kayang-kaya la ta DJ Manong Robert ken adda pay may isa nga pumuspusan iso detay kung kunak nga DJ detay direct seeding ti usaren dan ka detay kaslan inra mo itlaeng may kisay mo iti agbunobon, may kisay mo iti agraep agsika. So nakapintas kumapay DJ nga technology Manong Robert ado digitay ammo tayo nga makatulong at ammo tayo tay kunam tatay nga nag-training nga ado digitay nakita ko technology nga makatulong ka digiti agtaltalon Manong Robert. Okay. Oo, yung nga ruti itay di da kami tumay agtalon di sulsuna ket no may ka agbunubon dikit before nga agbunubon ka agburas kat balatong den DJ lanot DJ balatong bebe ami jayen tapno ganagan to DJ raep da yung ganon na. Okay, so kada gitoy apo former mayor, awan digiti plano yung kasla maki alyansa, makikinuntak ka digiti farmers, tapno di kasla maiseryo. At the other hand, DJ nga digiti nagbalin nga adal sursuruyo, bayat ka digiti dadakkel nga trainings nga nitandaran yung nga nagpasitan tinagdudumang nga nasyon, idintero alubong apo kalukag. Tiki nagpaiswan na kadeti Manong Robert ket adda digiti at atendarak nga meeting alalain dak nga speaker so may sursurok lang tag serserbilat ta DJ amok ngem dita ngamin Ilocos Norte awan iti mangkon kontak kanyak nga agbalin nga speaker sa dagiti ngamin farmer no amuda nga dati ka nga agtaltalon ket amuda nga napintas dagiti practices mo dagiti best practices mo mamati daking ka ket itatamot adda detay inaramid ko dita itabalay mi nga adala ta digiti pagububraek nga agtartaraken ti baka ta ipakpakita ka digiti ta tao tapnon suruten da Manong Robert so in DJ way nga DJing ket makatulong nga ka digiti farmers tapno no adda kitaan da Manong Robert hanlaeng nga detay agsaula ang no dikit adda tuladon da Manong Robert. Okay. Sir, thank you very much idintad mo gundaw but adda question dito no anak ano nga insurance di nag-aplikaram but siguro secretly i-message mo tulatan para mai-share ko kadagiti viewers da nga agdamdamag parang interesado da kadagiti nga klase ti insurance. So no adda mensahem kadagiti kalugaran tayo dito Ilocos Norte especially digiti taga-ili ti Sulsuna. Go ahead po former Mayor Calocag sir. Kadagitay dingdingig kadagiti programam kang runaan na kadagitay sulsura adu digiti agmas message nga mailiw kayo kanyak uray sak mailiwak mo ten no kung balbalin ket kayat kuti agawi den ta kayat kuti agbalin nga kastidati agsugdi iti normal agi manage iti taltalon agtalon ngem haan pay laeng kadagiti siguro ket sapay ko mata agkikinararag tayo ta sumayaat mo laeng ti panagyan tayo lalo kada kay itatang padak nga agtaltalon tamok nga narigat aglalo kat ngumato ti di mangan anon at rudo kada pati bayad ti kuryente ket makita tayo amin Manong Robert so sapay ko mata iti Ilocos Norte sapay ko mata dagitay na-share tayo ket panunutan da DJ tan naaramid tayo DJ idi nga libre ti patraktor libre iti DJ ko mga panagrepain hanlaing nga DJ libre nga binino di DJ talaga nga isagada tapnon mamit tayo when makita tayo iti panagasenso ti padang agtaltalon Manong Robert kang runaan na nga ngumato iti ekonomiya iti may sang ili no napintas iti pagingaman ti agkakailian Manong Robert. Okay sir, thank you very much and sapay ta your fast recovery ikarkararag tayo tulong kami makipagkararag para itil alisto nga parang laing yung apo former Mayor Alex Calocag sir. Thank you itindad mo agundaway sir. Thank you Manong Robert. Okay, so DJ Apo ni dating mayor Alexander Calocag. Amuyo adu digiti idi makalasa na po kaditi. Grabe nga pan nakatambang na Maria Josep malagip ko unay gagihim kapsat idi dakpe lang iti istasyon ti radyo idi cover digiti kakadwami apo di apan napasamak keng kwa nagagihim keng kapsat no kita DJ lugan na idi hamong ekspektaren nga nagbiag tinakalugan gagihim ken kabsat. So DJ Apo digiti rumrumar dito nga agpapaagas gapu pay lang DJ at tama gaputa isu iti rason po nga naopera
gagayim kabsat ada di handa nakita dito ipagilyantay nga Pilipinas nga ijay na po nga na-discover di epekto di pa nakapalto-paltog na especially kada iti patong nga nakaalaan da kada iti sharpnel wenno anat awag mo di jayan di parte di bala gagayim ken kaabsat ya ni Apo Kalukag Apo awarded nga may sa aman nalon na adu di international nga workshop seminars nga natatendaran na especially Apo nga ijay Japan gagayim ken kaabsat ya so in-share na Apo dito sapay ta pagpampanunutan tayo aglalo dito nga sitwasyon Apo sitwasyon tayo iti pagtatalunan sobra gagihim kay kabsat nga parigat kada tay nga manalon na digito nanginginang agricultural inputs together with the petroleum products at kada dito hinapuket saan nya puro mano-manon na tay kunada nga i-mechanize na po ti pagtatalunan dahito ikat sungbat ti biyang ti gobyerno or ti agrikultura iti bumasbasit nga tao nga mayat nga manggabulo kinapo daga gagihim kay kabsat mayat man wenno saan ti Department of Agriculture gagiyem nga deti anak ni Manalon saan nan niya kayat nga suruten titugot ni ama ay nana di naganak ken pa na para iti panagtalon kayat da diti sa balimeten nga wagas gagiyem kay kabsat aglalo saan mo nga mababalaw ta digitay younger generations gagiyem kay kabsat handamit nga ignorante mabasa da mabuya da mangeg da makita da no anat sitwasyon ti pagtatalunan kadagitoyan nga gunggundaway gagiyem kay kabsat so nga siguro digiti Apo nga in-share ni Apo Kalukag makatulong kada tayo ken DJ parang blessings nga para king kuan Apo nga at dati aksidenteng inawat na nga offer para insurance isu tatati kang kantar $200 million gigim kabsat nga insurance di pila maaramid amin nga ka mumodernuan ka epektibuan na wagas ti panakaagas ti may sa tao na kasday so adu digiti agkinteres kaditi agbubuya no ana nga insurance but yung 100,000 a year gagihim kay kabsat baka dapat digiti di na masapulan tas nga gasot aribo ti makatawin kakabsat king gagihim isu nga medyo nadagsen angim no kayam why not Apo nga padasem kakasking kuana ore na kaslaawan ni napo ti mariknana idi ngem gaputad da offer gagiyem inawat na nagaplikar then dimmikar Apo di na epekto di pa nakapaltog-paltog na so isu ti maususar para ka di pa nagpaagas na okay pagyamanan tayo Apo di tinayat nga tumultulong kada tayo para di pa nakaidanon ti programa tayo Damdamag ni Berto CB Farm, bueno kalawagan Belisario Farm, iti barangay Barisbes Dingra Ilocos Norte, babaeng kada Ma'am Janet Belisario kani Mr. Dadu Belisario. Ni Ma'am Erlinda Ferminhu, dito barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Ma'am Elis Tamayo, dito barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Ni Carmela Walker, dito barangay 40 Balatong, barangay 41 Balakad, I should say, from San Diego, California. Thank you very much. Auntie Carmela Walker ni Miss B Fiesta iti Honolulu, Hawaii. Kasama iti Mr. Loreto Tamayo iti Waipahu, Hawaii. Ni Ma'am Mil Espirito iti Ivavich, Hawaii. Juanito Muller Fariulen Jr. Barangay 19 San Nicolas, Ilocos Norte. Ni Franz Jose iti South San Francisco, California. Mr. Wayne Winnie Rumbawa iti San Jose, California. Ni Mr. Onofre Durupan manipo da po iti Waianae, Hawaii. Kaya ni Mr. Jewel Centillas manipo da po iti Lahaina, Maui, Hawaii. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Gem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo. When you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod. Asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo. Kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building Subarod paset ti barangay 50 Butong diti Syudad Tiluwag. Asidig ti mga to bridge nalaka ngem di kalidad a materyales magatang iti JAMR Construction Supply.
Daytoyen tinurore digiti agisem kariti daan na lugan wenno digiti maawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarod ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Okay, tuloy. Adan na panabasa po nga para 10 minutos kalpasan. Ti oras tayo nga alas 12. Tuloy na po tintay panagdadanggay, panagpipindadamag. Di damdamag ni Berto. Uy, thank you very much kaditi viewers tayo. Ni Dory de la Cruz. Ni Apo Barangay Chairman Generoso Palomares. Dita Barangay Saludares, Dingra, Ilocos Norte. Ni Mr. Loreto Tamayo, dita Waipahu, Hawaii. Kumusta kayo amin na po? Especially ti Tamayo family, ti ni Auntie Isabel Tamayo, ti kakasinsing ko, na Mang Dita, Manang Edita Takata, ni Mang Liza, ni Manong Primo, ken ni Mr. Hilarion Tamayo, Larry, kumusta kayo amin? Ni Leriza Kay, manipon ni Barangay 45 Tangid, nasa Tangid si Sasa ngayon. Ni Arnel Ancheta, hello. Kasinsin, dita Italia. Kaya nakasabay ni Apo Carmela Walker, ni kasinsin ko Onofre Durupan, ni Jai Wayanay, Hawaii, ni James Guerrero Dumlao, kayong, naimbag nga aldaw mo, dita, dita Paway, Ilocos Norte. Kan siyempre, ni Apo Alex Kalukag, Jai Hawaii, nga manarimanan niya agbibuya, kalpasan na po dito interview na. Paki-message dito insurance company, sir, tapno no mai-sirta ka dito agdamdamag. Okay, mapandiwa po ka dito paspasama kinibindig ti gobyerno. Nang ipatugaw ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr., ti officer in charge ti Department of Health, gigiyim kay Kamsat, detiket ni Undersecretary Maria Rosario Berhere, nga detoy ti mga kakem iti kina Undersecretary for Public Health Services, ken isuna iti temporaryo nga mangidaulo iti Department of Health, gigiyim ken kaabsat. Kabayatan na inuminar pa ibabayan iti pa Presidente ken ni Presidente Marcos ti General Manager ti Philippine Charity Sweepstakes Office, gigiyim iti biyang ni Mel Robles ti LRT Administrator. Manamnama po nga makumpleto dito yung gabinete ti Presidente, gagiyim keng kabsat before kadeto umuna nga State of the Nation address na or suna na apo nga agdingdingig ken agbubuya. Para sa akin, akma ni Apo Berhere para iti deto nga posisyon na kakabsat apay. Amuyo idi idi agka letse-letse when adu digitay kritiko ti administrasyon Duterte, especially apo iti Department of Health, gapo iti pandemya, kakabsat, ada di kita mangi purpursigi nga agikat bumaban ti nasaong opisyal ni Duque, Francisco Duque, kas Health Secretary, gaputa saan ni efektibo di programa ti Department of Health, sekna na po iti panakasungbat digitay pagkasapulan iti biyang ti pandemya wenno ti COVID-19. But adda digiti sungbat idi sino ti pammo? Sino ti pammo nga eksperto may panggebi ti COVID-19? Ket intero alubong gagiyem kay kabsat damo na tayo nga atakyen ti daytoy nga klase ti virus wenno sakit. Ayun yung yun yung sagot digiti kontra kadagidi nga digiti agtuturay especially senators nga mangipurpursigi nga magbitiw ka na sa pwesto, baba ka na sa pwesto, hindi ka epektibo, nilustay mo yung pera ng kaban ng gobyerno. Digiti po digiti gagiyim ken kamsat, digiti agbalbalin nga komentuda idi ken ni dati nga Health Secretary Francisco Duque III. But digiti met ti sungbat, ada digiti ka sungbat, sino ti ipan mo nga talagang eksperto may panggep iti COVID-19 ket damo ti lubong nga atakyen ti kastoy nga virus, di ba?
legit ano da. So tatta, gagiyim kay kabsat, parang bumabalik yung ganong digit kasjay nga kapanunutan, gagiyim, gaputi pa nagbakante ti kina Health Secretary, tiinpan ni Presidente Marcos ni Undersecretary Maria Rosario Berhere nga isuna gamay nakita na no anya digitay nakapaayan, anya digitay nagbaligyan ti kampanya ti gobyerno kontra iti nasao nga sakit or deti COVID-19. Ni dati nga Health Secretary Garin, gagiyim kayong kamsat, malagibyo, ni Garin, naging kontrobersya ni Garin, gapu iti Dengbaksya. Very proud ni Representative Garin, ken dati nga Health Secretary, gayim kamsat, iti pan ipatugaw ni Undersecretary Maria Rosario Berhere kas officer in charge iti Department of Health, gigiyim kamsat. Iti nagbalin nga statement ti dati nga Health Secretary Garin nga itan na diputada, kumpiyansa nga adda iti nasayaat nga kasasaad ti Department of Health gapo iti panangidaulo ni Berhere. Te kung nakita tayo, possible nga di kapanunuta ka po isubet ni Berhere gagiyim kabsat amuna no ana ti nakapaayan partehen ti programa para iti panang response apo iti COVID-19 na anat nakapaayan ti gobyerno, anat nakapaayan ti departamento ken nagbalegyan na gagiyim kabsat. Inpetting ni Garin nga nakatrabaho na ni Berhere ken talaga nga nang rugi ti baba aging ganang ang imato detoy isu nga maibilang nga maysa nga nalaing nga opisyal ken maikari para iti sa oposisyon kunana nga personal nginala na ni Berhere no idikwa idi isusiguro ti adda ti ken inyuswat na iti pan nakadalos wenno cleansing ti Food and Drug Administration ken nang bukel iti sistema iti babaen ti Department of Health Operation. Nakita na kanina niya iti napalabas nga sekretaryo ti Department of Health nga talaga nga adda iti importansya ken ni Berhere detoy nga posisyon. Ito nga rumbeng ipapuso dito trabaho, immobilize ken sanda nga immobilize da ken ikandat importansya ti pananglaban iti COVID-19 aggigidan gagiyem kaabsat gaputa amo ti biang ni Berhere ti problema iti pagilya na Pilipinas, especially iti COVID-19. Ni Garin dating DOH chief iti panawin na po ti dating presidente Benigno Aquino III. So aside ka di naging kapadasan na bayat ni sunagit Undersecretary ti Department of Health, mabalin niya mausar na dito apo itatata ison iti pinusgan ni Presidente Bongbong Marcos nga mangidaulo apo iti Department of Health. Kasapulan tayo unay nga adda mangidaulo apo iti Department of Health gapo iti agda mga sitwasyon tayo. Amuyo kadi nga adda digitay especially dito Okta Research gagayem adda digitay adda digitay iparparwar na nga posible nga ngumato apo ti bilang diti maapektaran pa lang iti COVID-19 iti pagilyan tay nga Pilipinas no pay kadito sa bali nga lugar, especially US apo awang kanon iti madamdamag da nga maapektaran iti COVID-19 kakabsat ken gagayem. After apo diti panakaipatugaw kas officer in charge iti Department of Health ni Maria Rosario Berhere ada diti pamasingke dapat ti Malacañang nga agtultuloy met ti trabaho wenno aramid ti Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Disease wenno IATF EID detoy ket ti baet ti panagreira ti disease COVID-19 wenno coronavirus disease 2019 wenno COVID-19 pandemic gagiyem ken kabsat tinasao pela nga panagtuloy ti trabaho ti biang ti IATF ket kinumpirmaran detoy ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles. Iti rakurak ni Angeles sungbat na detoy kadagiti saludsod na may anunsyo babaen ti IATF ti barong COVID-19 alert level para iti second half iti bulan ti Hulyo gagiyem ken kakabsat. Amutemete na po ti IATF dito ket policy making body inline na po iti biang ti standard protocols iti biang ti IATF iti biang ti COVID-19 or pandemic
gigim kabsat yun yung trabaho na IATF gigim ken kabsat isuda po ti mga iparwar kadi protocols alagaden gigim ken kabsat or mang distinguish kadi lugar nga apektado na nga to digiti maapektaran ken digiti lugar nga sa naulukay iti adapay digiti digiti order da po nga masalungasing dito ket mabalin na makaswan digiti taong agsalungasing together with the local officials nga akin sakop kadigitoy nga lugar gagiyem ken kaabsat. Okay, so dijay susapay apo ta adada nga mas epektibo ti Department of Health nga mang salwad kada tayo, especially apo kada ti may bagbaga nga mabali na pa nagreira manen ti COVID-19. Ridad Farm Supply, pakagatangan karigiri kasapulan nyo iti pagtatalunan, kasti pestisidyo, insektisidyo, abuno ken sabsabalipay, magatang yu pay digiti vitamina ken pagpakan karigiti taraken nyo adingwen. Ridad Farm Supply, kadwa tayo iti panagtalon ken panang padakkel karigiti taraken nyo adingwen. Ridad Farm Supply, nalaklaka digiti lakoda, ngem na nga to ti kalidad na produkto. Mapantayo naggatang karigiti kasapulan tayo iti Ridad Farm Supply, masarakan ti Ridad Farm Supply di sentro ti Ili ti Banna, wenno iti Ilocos Norte, Abra Road, Barangay Lorenzo, Banna, Ilocos Norte. Ridad Farm Supply, Lavinia's Beauty Parlor. Kayat mo ka diti na idumduma pa nagpapintas wenno pa nakasalwad talangam. Lavinia's Beauty Parlor ti Papanam. Gaputay jaya da digit sa maganda serbisyo kasti haircut, manicure, pedicure, hair color, reband ken sabsabalipay. Nakalukat da pare ti lalaki ken babae. Saan lang data? No kasapulan nyo ti serbisyo da para ka digiti dumdumang okasyon. Nakasagana digiti isem nga agpapaay iti Lavinia's Beauty Parlor nga agserbi ka na kayo iti nalaka apresyo. Lavinia's Beauty Parlor, ti lugar nga mangirwar ti napintas wenno nagwapo alangayo. Lavinia's Beauty Parlor, masarakan iti Patak Road, paset ti Barangay 16 sa Nicolas, Ilocos Norte. Lavinia's Beauty Parlor, gupit sexy, gupit pogi. Ti Lavinia's Beauty Parlor ket makasapol ka rin beautician sa lalaki man wenno babae. No kalikagon nyo ti may empleo. Magipagkita kay ni Mr. Jaime Perdonio iti CLJ Store iti paset ti Batak Road, Barangay 22 sa Nicolas, Ilocos Norte. When tumawag iti cellphone number 0908-952-3930. Adung diri nakapadas ken napnek tinda panagnaed ken panagpasyari di Frexons Beach Resort and Hotel. Adan day ti napipintas nga air condition na kwarto, para kada kayo ken ti pabilyayo, pakairamanan gagiyem yo. Mangeg ti awing ti baybay, kastamet ten ti pakasalibukag rik na nga angin. No kayat yumet ti agpasyar ken nagpiknik, adan da ka rin ti nalalawa nga cottages nga adan pa ti video okay pagliwliwan nyo. Frexons Beach Resort and Hotel, masarakan ti Barangay number 37, Kalayab, Lawag City, Lauden ti Fort Ilocanja Resort Hotel. Para ti reservations, tumawag ti cellphone number 0920-8426-633. Kukwa kinimatmatunan ni Mrs. Heli Buyat. Frexons Beach Resort and Hotel, relaxations at its best. Okay, dapat nabatbati 8 minutos kasangwanan ti oras yung alauna. Padaanan na po dito may kadwa nga paset. Bueno, may kadwa nga tuloy at ti panakaibasa dito surat nga nakaipalaunan ti pakasaritaan ti biyag kinayat ni pagayam tayo Alfred di programa Tinapadabas. Kabayatan na inbilin ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ti alisto ko mga panakaibunungin na po ti National ID. Iti babaen ti Philippine Identification System of PhilSys tapnon di kasta mausarmet ten di Pilipino. Dating ID kagiyim kabsat para iti masungat na 2023 o 2023. Resulta dito, iti panakitaripnong ti Presidente, iti National Economic and Development Authority when NEDA Director General, iti Socio-Economic Planning Secretary Arsenio Balisacan, babaen iti teleconferencing, iti Miyerkules, gagiyim keng kabsat. Iti press conference met, iti Malacanang, kinuna ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles, nga may tuloy ti implementasyon ti PhilSys, para kaniti essential, ken tapno masigurado, ti economic recovery ti pagilyan, iti panagraira ti coronavirus disease 2019 wenno COVID-19
pasit deti ko na economic recovery isu nga nasisita nga adda po ti national ID. Essential aglalalo iti biyang ti banking system panakibarakder diti babasit nga negosyo or anyaman apo nga negosyo ken kasabet iti biyang ti credit system ket napateg unay ti national ID system. Diyan mumanta no apay nga saan nga no saan niya bunong nakadado dito agpupusapo di Facebook no apay nga ginggana tumawenen kung una na sursurok yung makatawenen awam metlaingen or siya kawampay gigim king kabsat awam peti national ID kasla dala mamilit idi nga ingkayon inosarda po di barangay official hango babalawin di barangay official sa gigim king kabsat but kasla dala nang usar kadakwada nga no madagdag ti tao nga mapan kaditi lugar nga ayan na po ti pakaiproseswan na po ti national ID sa ita awamet but in fairness itente po ti Consuelo de Bubo kaditi taga statistics office sa manganta DJ printing gagiyim keng kamsat di report po mabaabot iti 13.7 million pesos iris tinai-deliveren ti National Postal Corporation kadagiti akin kukwa agagiyim kabsat itinikudan ti adupay lang nga reklamo nga adupay digiti nakaaplikaren nga saan dapay nga naawat tinasao nga ID gagiyim keng kabsat in rakurak ti biyang ti Philippine Post wenno PhilPost Postmaster General Norman Fulgencio kasa panilawlawag na iti aligasyon nga adda kadakwada ti delay idi pa naka-deliver ti ID inpeteng di opisyal nga awan kadakwada ti problema no apay nga saan nya maawat digiti tao ti national ID iti 14.5 million IDs nga yakar apo iti kadakwada iti Hulyo 30 ket tinasaw nga bilang 13.7 million wenno 94% tina-deliver da kadagiti tattao. Tinabatbati kunana nga 6% or 774,650 ID cards ket naka-dispatch damit 10 iriagdama ken mabalin nga idil-delivery dan di post office nga adda ka nasusulinek nga paset ti pagilyan binagaan pa iti postmaster ti publiko nga niya ti resulta ti tracking service wenno adda ti rumwar nga not found ket mabalinda nga tumawag iti hotline ti Philippine Identification System number 1388 yan 1388 wenno mangipatulod iti mensahe babaen iti Facebook Messenger gagiyem keng kabsat nga PSA Philsys Official wenno ag-email kayo apo iti info@philsys.gov.ph dijay gagiyem keng kabsat ayan sunusung batang kay siguro na po di kitay di kitay agururay wenno nabayagan na po nga mangururay iti national ID gagiyem ken kabsat so nga yurayulatan gaputa tibiyang ti PhilPost Philippine Postal gagiyem ken kabsat naka-dispatch kano digitoyen ngem no awan latta gayem baga ka po nga mabalin nyo pagtawagan or mabalin nyo pag-messagean mabalin nyo apo ti ag-message tapno ti kasta i-follow up yo digitay kaawan pa DJ national ID napatigunay dito gagiyem amanganta damay bunong nga pagsayatan gaputa awan pa ti isakadam nga ID mapakabigbigang nga sika DJ tao nga may kangget sanda kanto ikan aside ka digiti talaga nga official ID gagiyem keng kabsat valid ID nga mabalin nyo osarin nga madda digiti padang umili gagiyem nga awan nga pulos ti pakalaan da iti valid ID kakabsat ken gagayem valid no kunada diti talaga ipalubos ti gobyerno nga osarem nga pang-confirmar ket sika dijay ket sika nga tao dijay gaputa adda dijay IDIM adda diti IDIM si adda tay rupam ijay gagayem kay kakabsat tapnon ti kasta ket maalam or mabalin mo nga osaren panag-claim or anyaman especially panag-claim gagayem kay kakabsat or confirmation ti anyaman nya banag nga para ken ka gagayem so nga nasisita unay dapat nga maipaspas ket inmando na po ni Presidente Bongbong Marcos iti biyang ti Philsys gagayem no sino ti problema iti biyang ti National Statistics Office wenno iti biyang ti postal gapo iti saan pa naka-deliver digito nga ID so adamit tin sungbat ti postal nga basit lang nga porsyento ti saan nga may deliver dakdakkel na porsyento apo tina-deliver nga national ID gagayem ken kaabsat okay iti sabali nga bangir apo iti Facebook
dito'y Facebook kuna kata dumandanon dito ano tayo apo babae ni Facebook. Thank you very much Facebook gagayim kay Kabsat dito nga ano platform paka anoan digiti kakastoy kakabsat kay gagayim kuno nati Meta Platforms Incorporated nga flagship social network ti Facebook nga ipalubos da kadagiti users po nga maadanda iti aging gana ti lima nga profile maysa nga dakkel nga panagbalbaliw po manipod iti husto nga nagan na nga kasapulan nga mapagtalinaed ti kumpanya manipod iti daytoy wenno pagtalinaed daytoy nga kumpanya manipod panang rugina aging gana ita. Idi panagbaliw apo dito yung produkto ket tapno matulungan kano ti tao apo na may kanda iti experience base kadite interest ken relationship da nya kasi ti panagpost ti nagdudumang klase ti ammo gagiyem kaps nga dapay pa nakainaig ni ti biyang ti pamilya kumpara kadite kagayem rakurak dito apo iti Meta gagiyem kaps agtultuloy met nga kiddawen ti kumpanya nga ti kada user ket maadaan laeng iti maysa nga Facebook account nga adda iti kangrunaan nga profile na nga agtultuloy nga usanan na kas panangusar na iti hususto nga nagan di tao tapno ma-access di sa bali nga tao ken nanyaman di nayon nga profile ket maaramid iti kalpasan nga login iti account detoy ayun sunod da profile mo nga sa bali gagiyong kapsat dapat adapay lang pakabigbigan ka di original nga account mo and one thing more hantay ko maususarin detoy apo nga deti nga pang salawasaw pang luko pang gundaway ti sa bali nga tao duma ada kakastoy advancement apo iti biyang ti siyensya teknolohiya ngem maaramat met apo nga panggundaway mo iti padam nga tao kasla dito Facebook nagadot aggaapa adot agiba agko ti dakes kada daamin gagi mismo adda pa ding kaso apo iti cybercrime kakabsat gapo iti pan nakaususar dito nga platforms iti panang gundaway wenno panang luko iti sa bali nga tao ti panagbalbali nga naited kaditi users gigiyem kay kalsat ken formal nga pa na pamalubos ket maaramid ka semi-anonymize kadigitay pakabigbigan ti kadadakkelan nga social network iti entero nga lubong nga deti ket mayalubog iti opsyon nga yup offer wenno di jaya kadagiti kakompetensya nga